Hemdê Xwedê çok şükür ya Rebî em serbilind in ya Rebî tu zani haya dergicî heye. Wele ji gedekiya wî de di dawa îslamê de bû û heyata xwe li ser îslamê kir hemdê Xwedê hûn gijî zanin. Ne hewcî ez bibêjim. Min digot bira bihatana û min bigotaya hema ji gedekiya wî de heta çû. Heyata wî giş bigotana ya bê wî çi dî û çi nedî hemdê Xwedê. Hemdê Xwedê em ne poşman in çok şikir. Û wele ravê dawê derkekî jî em tê de ne. Û wele digo hîn diçû mekteba digo hevalê min şehîd dibe qey Xwedê şehîdî nekirî qismetê min. Digo la hûn ji dawa îslamê re dişixulin digo digo piyê wan piyê min şehîd dibin digo ez şehîd nabim. Wele û wele rokê yanî me nedî Fesê ji mer got tişt gore da destê xwe stê mir dibir. Hemdê te ya Rebî çaş kir. Gerek em ji bo wî negrîn. İnşallah wî heyata xwe derbas kiriye. Yanî pir dîn. Car jî em neme memnûn in. Me dibê me zana dibê min wê rê ji wan re got min got law me înat kir heta niha em bimînin. Me la bira em jî şehîdkî bidin. Madem ji ewla vê dawê de em tê de ne. Gerek em şehîda bidin me. Me heq kiribû bes bû. Ne li ber kevin û ne miraq bikin û û çok şikir. Me îro mukafata wê çiqê ji me re ye. Hemdê Xwedê. Ê wella gênc bûm ya wî jî deka min nedî. De 20 sala wele di şerê mekteba de bû, di dera de bû, di bera de bû, di mekteb xwendû. De du sala bû, sê sala bû kir û û di dawiyê çaha serî Xwedê zane. Sê meha di güzel kêd me wele di îşkenceyê giran de man. Wele digot me ji bo Xwedê kirî Xwedê jî yardima me dikir. Wele û memnûn bûn. Wele dî jî min digot ya Rebî hema bira êşa can giran e. Min digot bira ma şikayeta hevalê xwe nekin me re niza Xwedê zane. Gelek xera nebûn. Hemdê Xwedê çok şikir mala Xwedê hezar car ya vê bi rûspîtî derketin. Çok şikir. Ez nizanim a her şeyim tune wele. Wele heyata wî ji gedekiya wî de heta çû ji bo îslamî bû. Wele kanî wê gedakî sohbet bikiraya. Hemdê Xwedê çok şikir. Ana wayê Çinarê gelek em divê em nas nakin jî divê wele ji bo wî digrî divê. Fesih Xoce ders dida me, Fesih Xoce ji me re weaz li me dikirin, nesihet li me dikirin. Ê ne nehmet e. Nehmetê Xwedê ye, çok şikir. Me axir oxira me nemirin, em ê tim zonî bimirin. Îja hema bira ser îmanê be. Çer bikin deqa gedê wî hûrên de wele himkî çîka wî çok şikir Xwedê biqedîne. Ma dihatin bira gedê wan biçûk bûn. Wele min digot wê di xaniya wer bin. Wê xwe di xaniya wer kin. Wela giş dihatin vira. Îmam ne ji wan çêtir in. Giş gedê û destê wan diman û eyro gedê wan zewicîne û ew xwedî gede bûn. Xwedê gişî diqedîne. Karê Xwedê qeda. Ê kiriye aya wî ji gişî heye. Wele. Wele exlaqî wek exlaqê milyaketa bû wele. Wele bi geda re. Ava giş. Gedê birê wî niva giş dibê birê me yanî dibê erê bavê me jî wanî bû feqet dibê apê me vî exlaqê xweş û û vê riya îslamê û vê riya Quranê û û vê riya dînê Xwedê dibê giş rê me dava recayî dibêj. Giş dibê dibê apê me vê riya rê me da. Hemdê Xwedê. Ma ne nimet e. Ê wele ehlaqê wî Xwedê jî pê zanin. Çi hebû di riya Îslamê de bû. Ji gênciya wî de û heta kî wefat kir. Yanî sadece em diçûn wê derê jî wek hawê wer weaz li me dikirin û em li nda mala wî bûn jî welehî me bi cemaetî wer pêşiya me li mê dikir. Yanî tu qisûrê wî yê xeyrî îslamî min ji gedetiya wî de li dora wî nedî. Welehî em jê memnûn in rokê jî qelpê me neşt. Rokê jî neket ehlaqê me wer xweş dikir wer wer dipeyivî bi îslamî dipeyivî kelîmê wî giş îslamî bûn. Ji hemd Xwedê re qey Xwedê Teala qedera wî wanî bi ser çara ser çava. Xwedê Xwedê Teala me ji riya wî neqetînî înşallah. Gênciya wî de di mekteba de ê xeyrî îslamî ew li qarşî wan bû. Û wer wan re micadele dikir. Heta heta hevalkî wî li hinda wî şehîd kirin. Yanî çavan lê ew şehîd bikirin qey qedera wî temam nebûbû. Û jê pê ve. Ya ev dawa Îslamê çêbû hat girtin ket çewî quwetê heftê rojî di îşkenca de ma heftê rojî û Xwedê Teala me şefaeta wî mehrûm neke înşallah. Înşallah wê şefaetê li me bike. Yanî înşallah ew xêra wî yê bigê me jî înşallah. Û wele me jî rokê qelpê wî nehişt. Û heta bi ana jî çok şükür hemd ji Xwedê re em jê memnûn in înşallah Rebbê Alemê ew efû kiriyê me jî bi xatirê efwa wî dî înşallah ya Rebbel Alemîn. Heftê de şeş sal û nîva di heftê de ma. Heftê rojî di bin îşkenceyê de ma. Qet heyen û eslen her daîm memnûniyet li em diçûn Gurusê wer kêfa wî dihat sankî te digot qey di ciyekî xweş de yî. Yanî qet ehlaqê xwe xira nekir û me rokê peyvekê xeyrî îslamî jî devê wî nedî. Hemd ji Xwedê re. Em jê memnûn bin, Xwedê Teala jê memnûn be. Babam evde de Peygamber Efendimiz'i kendine rehber örnek edinmişti. Bize de siyeri okumamızı ve onu her yönüyle kendimize örnek edinmemizi isterdi babam. Yani şahsiyeti, Peygamber Efendimiz'in şahsiyetini kendine uygulamak istedi. Aile arasında çok terbiye edici bir şey vardı. Yani bir şey gördü mü, bir yanlış bir şey gördü mü bizi çeker, konuşur. Bunun böyle olmayacağını, yani İslami bir şekilde olması gerektiğini söylerdi. Her yönüyle kardeşimi olsun, beni olsun, annemi olsun birçok konuda ikaz ederdi. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Yani bir şey söylediği zaman böyle ikaz ederdi yumuşaklığıyla, hilmiyle ama hiçbir şeyden taviz vermezdi. Ne doğruysa onu söylerdi. İster kalbimiz kırılsın, ister yani şu olalım diye bir şey yapmazdı. Güzel yönüyle, güzel bir şekilde bizi uyarırdı. Babamın yani ibadi yönüyle de çok e, şey vardı. Bize hem ibadi yönümüzün gelişmesi her zaman isterdi. Her zaman evdeyken e, cemaatle namazı e, şey yapardı. Cemaatle namazı her zaman kılar. Bize cemaatle namaz kılmayı öğretirdi. E, bir de namazı biz her zaman vaktinde ezan okunduğu gibi namazı kılardı. Her, bizi alırdı yanına kamet getirdik. Namaza başlardı. Direkt namazı kılardı. Sünnetini kılardı. Tesbihatını getirdi. Yani bizi belki namaz konusunda uyardığı şey, kadar hiçbir şey de uyarmamış. Namaza huşulu olmamız, huşulu olmamız gerektiğini, namaza hareket etmememiz gerek, gerektiğini söylerdi. Yani bir namaz kıldığı zaman diyor bu namaz kılıyor. Yani gerçekten namazında şeyine çok önem gösterirdi. Zaten Peygamber Efendimiz dediği gibi yani sorarlar Peygamber Efendimiz derler hangi amel Allahu Teala ne sevimlidir? O da yani vaktinde kılan namazı gerçekten de bunu hayatında tatbik etmiş. Nerede olursa olsun ezan okunduğu gibi alırdı yana bizi cemaatle namaz kılardı. Hatta e, sabah namazına bile bizi kaldırır. Biz o zaman daha küçüktük şeydik anlamıyorduk diyor baba biz namazımızı kılalım yatalım diyor. Yok sünnetinizi kılın. Bütün aile efradını toplardı. Onunla birlikte cemaatle namaz şey yapardı. Hatta kardeşim küçüktü 5-6 yaşlarındaydı. Onu da kaldırırdı. Babam o derdi ben baba ben gideyim kılayım yatayım diyor. Sen de cemaatle namazı kılacaksın. Yani herkese sabah namazı da olsun herkese cemaatle namazı kılmayı öğretirdi. Yani cemaatle namaz zaten e, çok önemli bir konumu var. Sünnet-i müekkededir. Yani zaten de hayatın düzene girebilmesi için yani hayatı çok düzenliydi. Zaten bu düzenin bir, bir şeyi de namazın vaktinde cemaatle kılmasıydı. Yani çok şey önem verirdi. Orucu, orucu da çok önem verirdi. Böbrek nakli olduktan sonra 2011'de e, oruç tutamadı. Yani çok üzülüyordu, şey yapıyordu. Gerçekten de oruç tutanlara çok büyük bir hassasiyeti vardı. Yani oruç tuttuğun zaman bize verdiği önemi hiçbir zaman vermezdi. Yani kendisi oruç tutamadığı için artık oruç tutanları görünce böyle içi giderdi. Yani ben oruç tutan bari bunlar tutuyor bari ben bunlara yardım edeyim bari ben de bunların hesabını alırdım. Alırım diye şey yapardı. Yani bizimle sahura kalkardı. Sabah e, ilaç içmesi gerekirdi. Biraz yemek yerdi. Onun dışında yemek yemezdi. E, or, iftara kadar bir şeyler bir şeyler açtır ama yemezdi. Gelirdi bizimle iftarını açardı. Yani normalde onun isteği e, namaz kılıp iftarımızı açmaktı ama biz derdik baba bu seferlik yani şey olsun orucumuzu açalım sonra namaz kılarım. Bizim hatırımıza o da beraber bizimle açardı sonra namazımızı kılardık. Yani ibadi yönlerine gerçekten de çok bağlı bir insandı. Mesela haca. Haca mesela belki çok meşakkatliydi, kendisi çok yorucuydu. Belki ona maddi olarak da belki farz etti ama kendisi orucu yani hacı aradan çıkartmak istedi. Yani belki ben yani vefat ederim, şey de olur, belki bir şey olur, başıma bir şey gelir ben bunu. Sorunun altından kalkamam diye hemen yani nasıl fırsat buldu hemen hacını gitti, hacını da yaptı. Yani bu ibadi yönleri de çok bize örnek olurdu. Yani bize nasihat ederdi, şey yapardı. Yani gerçekten de onunla oturduğum zaman bir yanlış bir şey gördüm hemen direkt söylerdi. Bizi ona bir şey yapamazdı. Bizi güzel bir şekilde uyarırdı, ciddiyetliydi, dakikti, her şey. Yani her şey böyle İslami hassasiyeti çok yüksekti. Yani böyle zaten tanıyanlar da her zaman zaten görürlerdi. Gerçekten ona baktığı zaman mütebessim bir siması vardı. Halim selimdi. Yani nerede mesela komşularla olan şeyleri mesela anneme derdi git komşularla biraz ilgi alakadar et. Onlara ders ver. Hatta der çocukları topla. Çocukları mesela bizim bir güvenlik şeyi vardı. Kullanmazdı diyordu. Al çocukları orada topla onlara Kur'an dersi ver. Kendisi yani akraba yani komşularına şu mesela bayram olurdu giderdi ilk başta namazı kılardı gelirdi komşularını ziyaret ederdi. Sonra giderdi gelirdi Çınar'a bayramlaşır. Yani komşularına da şey ne olsun çok önem verdi. Zaten komşularım da şeydir ona her zaman hoca derdi. Yani onu hoca olarak bilirlerdi. Onlara da her zaman nasihat ederdi ve o komşularımız şeyimiz de onu gerçekten de çok severdi. Hatta eski binamızdan ayrılırken yani kapıcı bile diyor yani sen buradan ayrıldıysan biz ne yapacağız? Yani üzülüyordu. Diyordu siz ayrılmayın gitmeyin. Yani gerçekten de insanlara olan o muhabbeti insanların da ona muhabbet beslemesine sebep neden oluyordu. Babamın bir de ilmi olan teşviki çok önemliydi. Kendisi zaten hem fen fakültesinde okumuştu. Cezaevine girdikten sonra şer'i ilimleri de okumuştu. Onun da icazesini almıştı. Yani iki yönüyle de kendini geliştirmişti. Bizleri de ilmi her zaman teşvik ederdi. Ben zaten 8. sınıfı bitirdikten sonra babam direkt beni de medreseye git, ilmi yönünü yücelt. Ya gerçekten de bu davaya hizmet edebilecek yeterlikte ol. Vaktini boş geçirme, ilmini iyice oku derdi. O zamanlar 2013 senesinde yani o kadar vakti durumu iyi olmamasına rağmen beni yurt dışına gördüm. Mısır'a gönderdi. Daha iyi bir ilim almak için, daha iyi bir alim şey olmak için Mısır'a gönderdi. Sonra Mısır'da darbe olunca geri döndük. Buraya geldiğimizde bizi her zaman alırdı ben yanına. Zaten ben kitap konusunda hiç sıkıntı çekmedim. Zaten babamın kitaplarını hep alırdım. Hep o zaman onun kitaplarından okurdum. Yani zaten onların zindandaki, şeydeki, cezaevindeki bütün tedrisatını biz cezaevinde, yani biz medreselerde onu okurduk. Yani ben onların kitabını, onun kitabını alıp okurdum. Hatta bizim arkadaşlar vardı. Artık sen artık sanki hiç kitap almıyorsun. Yani ben hiçbir zaman kitap almazdım. Onun kitapları da okurdum. Yani kendisi de alırdım, bakardım, notları var. Kendisi okumuş, ders vermiş. Gerçekten de ilme büyük bir şey var, teşvikkardı ve ilim adamların çok severdi, çok hürmet gösterirdi. Yani bir şeyde gördüm böyle çok vakarlı, çok edepli. Allah'ın yani diyor, Allah Teala bunlara demek önem vermiş, o da önem verir. Yani alime, ilme desteği çok büyüktü. Hatta son ondan sonra ilmi bitirdikten, medreseyi bitirdikten sonra beni Ürdün'e gönderdi. Yine yurt dışına gönderdi. Daha iyi bir ilim alabilmem için, Arapça öğrenebilmem için beni Ürdün'e gönderdi. Yani 3 senedir Ürdün'deyim. Bu son senemdir. Üniversitem bitecek. Yani ilme olan teşvik çok büyüktü. Kendisi de her zaman okurdu, okuma teşvik ederdi. Okumanın da sadece okumak olmadığını, amel ve ihlas çerçevesinde olması gerektiğini bize her zaman ikaz eder. Yani sen bu ilmi okuyorsun, sana faydalı olan ilmi oku. Yani böyle başıboş ilimlerden okuma. Amele geçirecek, seni böyle davaya daha çok hizmet edebileceğin ilimleri okurdu. Der ki siz okuyun, davanıza hizmet edebilmeniz için okumanız gerekir. Çünkü bu davaya ilimli, irfanlı kişiler lazım olabileceğini söylerdi. Yani ilme olan iştiyakı çok büyüktü. Yani medrese şeyde olsun, seydalara, şeylere çok bir hürmet gösterirdi.